Hamjakmani buribai malaina thangai Thaniel de Burma pujani buyungbai bujakmani tabuk dibi shakhamnogo langma jotui Thaniel no murgui tongnai rok shaka opatimungo kurungjak rokno romnani bagai sidai Mohanpur naimuthangkhro koksil chamung tisaja tabuk belaino tonghalok hamia Thaniel de Burmani Dara tabuk to Thaniel no chung nuk phaka bini je sak tabuk nai jagi tong ni kom hai condition no tong tabuk boto enne to sundo duya ora acha enne je kalajak je mokol ati hanyo hai ka thang ka to yakung yak kombesle lor na no ke moto ek brese gloria abo hai ni tong hada sudo jeep simi sudo mane doctor okai sawo sida koli jawo simi abo hai ni tong ni sada ke tabo non once ma ka bahai bo thara thampino na tam bom toi ani wan sungma ka to hang ka to ka ham no abo to bhagwan no ko borong no suri tong gai abo tabo kamen thana cha khani ga ya abo hai tabuk social media rogo mu seman ka hni sing awai jagi tong tabuk o je mu seman mani aboron ka tabuk nai mathni bakhakte rok rom nani hne no khobor rok man ka ang ka to abo baksa ka sawo manja ka ba nokha nok sinika bo nok kharjang sawo gai to be buni mo bosaya bo budi ঠিক আছে মানিwa bo chere ronor khungsa khungni khabara redi rokhimano apike ko jet ke man komo komo ko isi hona nango to bo apike bo bosaya bimo to be oyai ka to ga ngono to sinia ko amo siningui nukha gai amo to bono ya mungsa no khane ya genero ko tini bai 2 din kai to khna jaga ngoro phungni simi duita hor lakya mutui no ani kai kono chehra mutui mang nugi to mane ya goloria ya ko goloria bokrok to norgo thang nu khana bumbi hai kai unja aba ha ge Thaniel ni ka tam kolai a khai to bin mama no bin mama tabuk lukurong no nang tam kok besar no musuh lukurong no kok kasar na musungo borok to baksa nugo nukha ni sawo mane saima ka ni sawo ga aborong no police ro taw khana kuno footage khaya romia ke police ro gumti kam khai no mono bongno thiogi to ga ani borok le yang kethisi bo police ro gumti hai kam khai bor ta na ya thang ya himya abo hakai choli ke bai jamsa ini bai at least 7-6 day kai dong na tini bai abo hai ni to tabuk borom je tabuk bo kuno kisu khaje gya song to nugun tongo khanan tongo boro gabo hai kam ta police ro Jerok no haste hapang ne bakhak tei rok bang ma tabuk DSF rok tong ya ka ba NGO rok tong na no ke bo chu ro chu ba phai ang sungje haima dorti to nok ni borong subanya subai guys ko to samiya ang ko borong kai borong hayo to ni khana borong go police thana ro thangmoni siro kam ro khaimanu ge ta ang bote police ro bor ko sai kana sun kana police ro ka go asogi to ko sera aba ha